Al alba la delgada luna menguante ilumina tenuemente el cielo antes de partir a una nueva aventura de aves. Salimos con mi amigo Ricardo recorriendo calles de campo para llegar a unos interesantes puentes que atraviesan canales en la cuenca baja del río Salado, en la provincia de Buenos Aires. Comenzamos en la localidad de Rosas, en el partido de Las Flores, en dirección al puente El Zorro, en el partido de Pila. Las primeras aves al alcance de nuestras cámaras fueron una bandada de pecho colorado que posaban sobre un alambrado. Había adultos y juveniles en ese grupo. Sí, sí. Sí, sí. Otro de esa familia de aves es el pecho amarillo. En un campo bajo donde crecía el duraznillo blanco había una bandada de cotorras. Comían las hojas de esta planta tóxica, capaz de envenenar al ganado. A la distancia pudimos ver un gato montés sobre un poste antes de bajarse de él. Son campos ganaderos con buena diversidad de pastos y animales silvestres, todavía no muy afectados por la agricultura. Las telarañas sobre la hierba daban un brillo plateado que embellecía el paisaje campestre. Seguimos el camino y más adelante, entre un cultivo de soja, encontramos algunos ñandúes, el ave más grande del continente americano. En otro campo con soja seca andaban cigüeñas. Justo enfrente, un gavilán planeador se alejaba con una presa entre sus garras. Seguimos adelante recorriendo varios kilómetros, disfrutando de las buenas condiciones del clima, hasta que nos topamos con unos caranchos. Estas aves, principalmente carroñeras, consumían la carne de un armadillo peludo, atropellado por algún vehículo. Llegamos a un primer puente, donde a su lado están los restos de otro más antiguo. El incremento en la cantidad de agua ha atraído a muchas aves. A la distancia se podía ver actividad. Había entre ellas teros reales y varias especies de patos. Todavía hay en muchos campos buenos pastizales naturales que atraen a la fauna en todas sus formas. En esa zona observamos otra banda de cigüeñas, esta vez más cerca y por mucho más tiempo. Finalmente llegamos al puente El Zorro, una magnífica construcción de comienzos del siglo XX, hecha en Europa y ensamblada en este lugar. Además de ser vistoso, está pavimentado con adoquines, cosa que nos asombró ya que no habíamos visto ninguno de este estilo en la región. Este puente atraviesa el Canal 12, cuya función es llevar el exceso de agua que puede haber en campos bajos hacia la bahía San Borombón. Una hermosa vista de la planicie había desde el puente, donde se podían ver muchas aves en vuelo.
En los pastizales que crecen en suelo húmedo, los corvillos de cañada buscaban con sus largos picos curvos, lombrices y otros bichos. A la distancia se podían ver garzas como la blanca y la mora, además de muchas playeras. Ricardo se fue a orillas del canal para tratar de ver mejor a estas aves. En un poste cercano, una lechucita vizcachera nos observaba con curiosidad. Sobre el puente había gran cantidad de golondrinas ceja blanca, que volaban errática y velozmente sobre el canal, muy difíciles para filmarlas de cerca e incluso tomarle fotos. Entre los hierros del puente se pueden encontrar innumerables nidos de avispas alfareras. Además de las golondrinas, surcaban el cielo azul gaviotas, cuervillos de cañada, tuyuyúes, chajáes y aves playeras como becasa de mar y pitotoy, entre otras. La vista un poco elevada nos mostraba un lindo paisaje, con campos donde pastaban gran cantidad de cabezas de ganado. Una vista más cercana nos permitió apreciar la gran cantidad de aves en ese lugar. Más tarde continuamos el camino y vimos un tanque australiano colmado, donde descansaban en su borde varios patos. Un poco más adelante llegamos al puente sobre la canalización del Arroyo de los Huesos, aunque no vimos demasiado. Ya era casi el mediodía y emprendimos el regreso. A la vuelta encontramos más ñandúes y rapaces como el halconcito colorado y a un solitario caracolero. Por la tarde, ya retornando a mi casa, pude captar unas últimas imágenes cerca de Gortz, como un hermoso chiflón y a dos aves típicas de la zona, como el chimango y la calandria grande, el broche final de un estupendo safari de observación por el campo. Hasta el próximo video.